Oˇ ve tcuhˉ hpaw haw mehˍ. Naˆ bawˬ duˇ duˇ hpu maˇ cawˬ te leh, chaw naˆ htuˉ tehꞈ leh chaw kiˇ leh, chaw yuˬ leh yehˇ te mehˍ. Duˇ yaˇ heˆ, maˇ ve suhˉ chi ha htawnˍ leh, a te g'aˇ jehˇ chehˇ yaw. Chi htaw te leh, chi hpaˇ chehˇ kawˆ te mawˬ leh, chi hpaˇ chehˇ kawˆ te mawˬ tawˍ g'aˇ heˆ ve leh htaˇ, htaˇ yehˇ te ka tuˬ te yaw. Hk'e maˇ heˆ ve, ngaˬ heh mvuhˇ miˬ hkawˇ vaˬ, naˆ hkehˍ hpehˇ leh a kaˉ chi ve g'uiˬ g'a te leh, a maˬ naˆ htuˉ hk'aw kaˉ maˇ g'uiˬ ve tuˬ, teˇ g'aˇ hpaˇ te leh, maˇ na chi a ca kiˇ maˇ shiˍ lo. Ngaˬ heh, chi hk'e te tuˬ ve dawˇ law sheˍ chaw. Nyi chaw hoˉ chaw taw, hk'e te chaw hoˉ te hoˉ taw htaˇ, hk'e te chaw teˇ kawˇ htaw leh, chaw pawˆ a ceh, uˉ teˇ a, uˉ teˇ a ceh mvuh viˇ ve, chi teˇ a ceh nehˇ viˇ ve, chi teˇ a, chaw htaw leh chaw, chaw maw yaˇ pui tuˬ yaˇ heh, maˇ heˆ hk'aw pehˍ lo ve te ve tuˬ. Hk'a cuˇ leh chaw yuˬ tuˬ, chaw iˉ puˍ nehˉ te leh, iˉ puˍ nehˉ te leh chaw, awˬ taˇ kiˇ la leh, kanˉ chaw taˍ ve yuˬ tuˬ geh mehˍ. Chaw hk'e te maˇ, nawˬ taˇ yaˇ taˇ ca k'awꞈ tuˬ k'awꞈ shaˍ. Cawˇ ve hk'a te la ngaw ce. Chi htaꞈ k'oˆ la yaˇ. Cawˇ cawˇ shiˍ mehˍ hpaˇ-oˬ. Maˇ teˇ hpehꞈ nyi ve, maˇ teˇ hpehꞈ nyi ve kawˆ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui chi teˇ ceh te puiˉ a nawˬ shiˍ mehˍ. Naˇ baˬ maˇ paw tuˬ a, k'ai k'ai la chi teˇ hpaˍ hk'aˇ hk'aˇ nawˬ jaˇ yaˇ hpaˇ. Hpaˇ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw te a nyi a ceh tuˬ dehꞈ hk'aw la, oˇ kaˇ laˇ vaˬ oˇ ve nehˉ bon vaˬ oˇ hpaˇ shehˉ chi teˇ paˇ tuˬ a cawˬ yaw. Ngaˬ shehˉ chi kawˆ paˇ hehˉ la. Kawˆ bon te leh, G'uiˬsha bon pa taw leh chaw kanˉ tawˇ chehˇ leh hpaˇ oˇ hk'e ve lehˬ haꞈ yaw ce. Ngaˬ hpaˇ-oˬ, teˇ pawˆ lehˬ, awˬ hpuˇ teˇ ki g'a ve ngaˬ mehˍ. Hk'e te peꞈ ma, awˬ jaˇ vaˬ, isolation ke tuˬ te yaˇ. Naˇ chaw chi teˇ hk'aw geh viˇ ve, chaw teˇ hk'aw htaw leh teˇ pawˆ chaw, chaw maˇ loˍ sheˍ ve tuˬ, chaw maˇ loˍ sheˍ ve tuˬ, chaw loˍ ve ve, maˇ loˍ k'oˆ ve tuˬ, duˇ ve yaˇ. Hk'e ve te maˇ heˆ la mehˍ hpaˇ kaꞈ, yaˇ chaw geh yaˇ, chaw geh yaˇ pa la ngaˬ, geh maˇ tawˆ tuˬ hk'e te na ngaˬ chehˇ yaˇ hk'a leh, maˇ ngaˬ te pla heˆ. Maˇ heˆ le, ngaˬ hui shiˍ hk'aˬ htaˇ le chi hk'e ceh, yaˇ caˇ g'a vaˬ dawˇ shaꞈ. Maˇ la ngaˬ shiˍ hk'e la na. Ngaˬ hui lawˬ hk'aw taˇ gaˬ chi mehˍ pa lehˬ, ngaˬ hui hk'aw taˇ gaˬ hk'e te na. Oˇ, ngaˬ hpaˇ, awˬ taˇ kawˆ pa leh kawˆ ve tuˬ a mehˍ. Ca teˇ nyi maˇ hk'a piˇ chi te yaˇ ca cawˬ te maˇ sheˍ cawˬ. Nyi te awˬ taˇ nyi te, awˬ taˇ nyi te yuˬ te leh, la te hk'a la na. Chi teˇ pawˆ lehˬ te hehnˇ ve kaꞈ, nyi te nyi te maˇ hehnˇ tuˬ. Mvuhˇ shiˍ hpaˇ-oˬ, a mehˍ ha ca kaˉ leh, maˇ ve kanˉ taˇ hk'awꞈ na hkeh te la. Teˇ giˇ ceh hpehˇ la mehˍ hpaˇ-oˬ, Minnesota chi ve. G'a na teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ naw cuˬ, aˬ miˍ haˉ la teˇ shaˉ hk'e taw yaꞈ gaˇ yaw k'aˉ heˆ. Teˇ shaˉ hpaˆ, ka taˇ chi hk'e taw yaˇ mehˍ. Hk'a k'ai Shoot. That's bad news right there. Leaks? No. Almost touching it. Oh, you got like a, oh. Oh my goodness. Not good. Yawˇ kawˇ gu te yawˇ shiˍ hpaˇ-oˬ, awˬ hk'aw maˇ teˇ g'aˇ ceh a neh g'uˇ le, teˇ mvuhˇ la, chi hk'a yaw, chi hk'a maˇ mehˍ, a luˉ pa tuˬ, a luˉ a nyi teˇ heh ve la hpaˇ-oˬ. Ngaˬ choˬ, a teˇ teˇ na ngaˬ choˬ lo, ngaˬ chaw kiˉ yaˇ ceh mvuhˇ leh faˉ hpiˇ lawˉ kiˬ ngaˬ te ce, faˉ hpiˇ lawˉ te ngaˬ te ce. Nawˬ laˬ heˆ leh peuˬ ceh ngaˬ ve pa. Chi beuꞈ, chi teˇ htawnˍ leh te maˇ hpehꞈ a chaw, cuˬ sheh cawˬ kaˇ te yaw. Nyi ma awˬ viˉ chi yaꞈ g'a. Maˇ viˉ a na. Ngaˬ chaw cawˬ a k'o hkawˇ chi shawˍ chi hkawˇ ve leh cawˇ yaw g'uˇ mvuhˇ tuˬ ve. Yaˇ bu a ceh maˇ yiˍ hpaˇ ngaˬ chaw cawˬ a hkawˇ chi shawˍ chi hkawˇ ve cawˇ leh, teˇ shaˉ shehˉ chi cawˬ taˇ kehˬ ve. Hkawˇ shawˍ chi hkawˇ. Tawˇ ve hk'e awˬ htawˇ mehˍ yaꞈ la g'a. Oˬ, mawˇ yuˬ hpiꞈ hpaˇ-oˬ, maˇ cuˇ ngaw, maˇ cuˇ paw cuˇ chehˇ lo, maˇ paw cuˇ neˇ chehˇ lo tehꞈ taˉ yuˬ taˉ yeꞈ. Maˇ cuˇ, suhˉ ceh hteˇ ve hteˇ, suhˉ ceh kawˆ ve kawˆ te taˉ shehˍ hpaˇ k'o maˇ. Yehˬ ve maˬ, a caˉ na yaˇ, nawˬ ka caˉ, ka caˉ na ve ki to na, ka caˉ na ve, mvuhˇ hpaw, shu lo htawˇ taˇ gaˬ bawˇ leh hehꞈ pehꞈ a. A miˇ a maˇ lo, awˬ ba hpawˇ lo g'a leh, pehˉ chi awˬ ba hpawˇ awˬ ti htaˇ taˇ gaˬ yoˬ. Pehˉ awˬ suhˍ teˇ ca g'a chaw liˇ. Maˇ lo pa tuˬ. Hkawehˇ jaˇ maˇ cawˬ. Hkawehˇ jaˇ le. Ca ca e. Mvuhˇ hpaˇ-oˬ, gaˬ jehˬ paˍ lo. Naˉ la la gaˬ mehˍ, mvuhˇ nyi geh ciˉ mehˍ. Chaw g'aˇ luˇ mehˍ mehˍ g'awˇ laˬ. Kehˉ tawˇ kaꞈ gaˬ leh, teˇ mvuhˇ nyi mvuhˇ gaˬ naˍ jaˇ la. Hkawˇ suhˍ chi hkawˇ ve. Ngaˬ chaw teˇ g'aˇ nyi g'aˇ ca hkawˇ suhˍ chi hkawˇ ve a yiˇ te le. Yiˇ te cawˇ leh, naˍ jaˇ leh ve le ceh ceh te hpaˍ k'o mehˍ. Teˇ shaˉ shehˉ chi hkawˇ la ca ma te a chaw. Hk'e te maˇ g'a nyi chi teˇ ceuˬ leh teˇ pawˆ maˇ kawˆ kiˇ ca ma la shaˍ. Ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ hpehꞈ law, teˇ hkiˇ yawˇ teˇ hkiˇ hpehꞈ law. Mvuhˇ g'a gaˬ ve lo. Yaꞈ puiˉ hk'e taw taˍ haˉ leh, a mvuhˇ teˇ kawꞈ teˇ daꞈ teˇ hk'aˇ law. Iˉ ve leh hk'e mvuhˇ naꞈ ve naˉ caˇ ve. Oˇ, mvuhˇ yehˬ la ce mehˍ law k'o mehˍ law. Iˉ maˇ maˇ cuˇ luˇ, maˇ cuˇ luˇ te, teˇ kiˇ leh yaˇ taˉ yaw shu gaˇ heˆ. Maˇ cuˇ teˇ kiˇ yaˇ awˬ caˇ tsuhˇ leh, awˬ caˇ tehꞈ tsuhˇ naw teˇ kiˇ naw. Ngaˬ ve yehˬ nehˬ lo a kaˉ tcuh kehˬ mehˍ. Nehˬ shaˍ lawˇ tuˇ shaˍ paw cuˇ paw hkiˇ maˇ gaˬ la tuˬ leh, shaˍ teˇ pehˍ chaw, chi teˇ taˇ vaˬ, chi teˇ taˇ vaˬ mawˬ tcuhˍ, mawˬ tcuhˍ yehˬ teˇ taw, caˇ kiˇ yehˬ nehˬ te, chi teˇ taˇ vaˬ tcuhˍ tcuhˍ kiˇ tuˬ, shaˍ teˇ g'aˇ chi teˇ g'aˇ kaˉ taˇ ve, tcuhˍ tcuhˍ kiˇ leh, lawˇ tcuhˍ tuˬ la ve chaw, kaꞈ kaꞈ chaw mawˇ a, shaˍ shaˍ taˍ heˆ chi teˇ maˇ te maˇ hpaˇ-oˬ. Chi hpaˇ teˇ nehˬ leh hpehꞈ yaw, teˇ nehˬ leh hpehꞈ yaw, chi tawˇ ngehˬ lo hpawˇ ceh tawˇ sha lo, ca maˇ cawˬ la tehꞈ tcuhˍ, hk'e le hkeh teˇ kiˇ teˇ k'o, chi teˇ kiˇ a yaˇ maˇ, a ve tcuhˍ tuˬ hk'e te na bawˬ tcuhˍ tuˬ a cawˬ, na bawˬ cawˬ mehˍ ha ve, a kaˉ tawˇ chehˇ ve te leh, na tuˇ chi tehꞈ la yaw, a kaˉ tcuhˍ tuˬ a yaˇ cawˬ, na ve tcuhˍ kiˇ tuˬ a yaˇ, tcuhˍ kiˇ tuˬ cawˬ na tuˇ hk'aw, kiˇ leh na tuˇ hk'aw pehꞈ lo ve maˇ tawˇ ve maˇ, henˇ jaˇ ve la paˇ-oˬ, henˇ jaˇ yaˇ mehˍ. Naˇ maˬ chi teˇ nyi mvuhˇ kaˉ ve, a kaˉ maˇ ve uˉ tuˬ te yaˇ maˇ, chi maˇ a kaˉ ve jaˇ leh, kaˉ maˇ caˇ maˇ tcuhˍ, hpaˇ-oˬ ne, teˇ g'aˇ shaˍ chi teˇ g'aˇ naˍ. Maˇ tawˇ la caˇ yaˇ ve a suhˉ maˇ lawˬ te leh, cawˇ ceh shaˍ laˇ. Yaˇ naˉ, iˉ nawˇ la ve hpawˇ te ceh mvuhˇ la chaw liˇ.